Salut! Zany ihany mba participer amin'ny trendy malaza be ty. Olo jiaby nagnano zio za je veux m'y mettre. Voilà. Zaho viavy 40 ans managna zanaka roe, managna zafy telo. Donc tsy tokony agnano shorty hely karaha ty. Hein? Olo fa lo zafy ve mbola manao short kely oatra zao e? Hein? Za 40 ans, managna zafy telo, managna zanaka roe. Donc tokony tsy magnano maillot de bain mandeha la plage fa magnano karaha ty kofa la plage. Kofa 40 ans, tsy mila magnaboboaka vody, tsy mila magnaboboaka fe, karaha ty mandeha la plage. Kofa 40 ans. Yes! Bon, za 40 ans, managna zafy telo, managna zanaka roe. Donc tsy mila mitsinjatsinjaka amin'ny TikTok. Interdit. Olo efa loja ve mbola manao ohatran'izao e. Za 40 ans, managna zafy telo, zanaka roe. Donc izy kofa mandeha na mangala sary, tsy mila magnano karaha ty. Non, tsy mety. Fa magnano karaha ty. Magnano karaha igny. Ya. Bakô za 40 ans, managna zafy telo, managna zanaka roe. Kofa mandeha mahitsy karaha ty. Tsy mety. Karaha olo lefaka. Olo fa managna zafy tsy mila mandeha mipelipeliky. Genre karaha ty tsy mety. Tsy mety. 40 ans. Fady. Tsy mety. Za 40 ans, managna zanaka roe, managna zafy telo. Tsy mety. Mitsatotsato. Tsa. Maty efa be tsy magnaja tegna. Zegny raha voanao. Hein? Za 40 ans, managna zanaka roe, managna zafy telo. Copainaka mbala zandriko. Donc je m'appelle Mama Sauce Magnefa Lela. Yes. Donc za 40 ans, managna zanaka roe, managna zafy telo. Tsy mendriky itiavin'olona intsony. Satria efa hantitra be ony. Obligé zegny anao tsy maintsy managna statut magnefa lelahy. Za 40 ans, managna zanaka roe, managna zafy telo. Voilà. Io zegny za. Tsy mila misarimola, tsy mila manao falifaly. Satria rehefa falifaly anao a, tsy manaja tena zany. Rehefa ravoravo anao a, tsy magnaja tegna. Anao kofa mitokitokiky ravoravo mipelipely, tsy mety fôtony anao fa 40 ans fa matoe. Anao zegny tokony mahitsy karaha